refugio, mi fortalesa. Bo a resultá mi yudadó den mester. P'esei mi no tin miedu. Amen. Bon dia, bendicion. Nos ta aki nan den nos programa Fortaleza pa Famia, contento di ta hunto cu bo, ke koffie di mainta, sabiendo cu nos Dios ta Rey y E ta Todopoderoso. Señor ta bon. Awe mainta nos ke papia esaki cu bo. Den bo cas, den bo hogar, e por ta un apartament chikitu, E por ta un kas di tres kamber dos baño, e por ta un kas ariba ku abou di sinku kamber, lokual Dios a duna bo pa bo biba den dje. Un ta importá si e ta di hür òf e ta di bo mes. No, esei no ta importá. Importante ta ku orashon na Dios ta bibu i real den bo kas. Pasobra un kas sin orashon ta duna enemigu tur oportunidat pa drenta. Orashon bo ta hasi na Dios i Dios ta manda su bendishon pa bo. Skucha mi bon awe mainta. Beibel ta siña nos, Hesus a siña nos e orashon Nos Tata ku ta na shelu. E orashon ei ta pa nos tur ku ta kere den Dios. Esei ta e úniko orashon ku Hesukristu personalmente a siña su disipelnan. Nos Tata ku ta na shelu. Kimen Señor a bisa nos pa nos hasi orashon pa nos no kai den tentashon. Awor den e buki di Efesionan kapítulo seis, Pablo, apòstel Pablo ta duna un splikashon mas kla di esei. Efesionan kapítulo 6, versíkulo 10 ta bisa, Finalmente, sea fuerte den Señor i den e forsa di su poder. Bisti armadura kompletu di Dios, pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Trampanan di ken? Trampanan di diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den lugánan selestial. For di e forsanan ei, mal influensia ta drenta mundu. I orashon ta nos protekshon kontra mal influensia. P'esei den bo kas bo mester hasi orashon. Si bo so ta biba, hasi orashon. Si ta bo ku bo kasá, hasi orashon. Si ta bo ku bo kasá i bo yunan, hasi orashon. Tur dia orashon mester prevalesé, sikiera dos bia pa dia den kas, mainta i anochi. No bai drumi sin hasi orashon. No sali kas mainta sin hasi orashon, pasobra e mal influensia ta eifó. I den un kas ku no tin orashon, e mal influensia ta asta drenta. Anto, den Efesionan, Pablo ta splika ka, e ta bisa tende ki nos lucha no ta kontra karni i sanger. Bo mira un hende papia un kos robes, no? Tin biaha era insultá bo, bo ke rabia kuné, pero ta un mal influensia bin riba dje ku era insultá bo. Bo ta mira hendenan ta kometé krimennan, bo ta mira hendenan ta hasi kosnan ku no ta kuadra, bo ta mira abusunan ta tuma lugá di muchanan. Ta mal influensia ku ta ataká bida di hende. I e úniko manera pa e kosnan ei wòrdu. kontradesí. Úniko manera pa para nan ta pa medio di orashon, pasobra orashon ta kore ku mal influensia. P'esei nos tin ku siña nos yunan hasi orashon for di chikitu. Ke men fe ora e mucha ei ta dal su promé stap p'e bai e speelskol, ya e mucha ei sa orashon kaba. So hopi bia nos ta preokupá ku hopi otro kos pa un mucha sa. Pero e kos mas importante ku un mucha mester sa den su bida, espesialmente den e tempu ku nos ta bibando aki, ta orashon. I Pablo ta bolbe rekordá nos trobe. E ta bolbe rekordá nos trobe. E ta bisa nos esaki. Den 2 Korintionan, kapítulo 10, versíkulo 3, e ta bisa pasobra nos, pasobra maske nos ta kana den karni, nos no ta bateyá segun karni. Pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou i pa destruí spekulashon i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Kristu. I nos ta kla pa kastigá tur desobedensia unabes ku boso obedensia ta kompletu. Nos armanan no ta karnal, ma poderoso den Kristu. Bo orashon, bo ayuno, bo vigilia ta poderoso den Kristu. Ora nos hasi orashon na tera, poder lo baha for di shelu i detené maldat. Ta nos deber komo famia, komo pueblo, komo ruman, komo próhimo di hasi orashon. Bo ta kere ta por nada tur wikènt tin tantu bashamentu i pali lus abou? Bo ta kere ta por nada hende ta bebe subi rotònde, dos tres rotònde den un wikènt? Bo ta kere ta por nada tin tantu violensia? Tantu relashonal komo riba kaya. Bo ta kere ta tur e kosnan i ta por nada? No! Tur tin un orígen, i e orígen ta e maldat. E maldat ku ta influenshá hende i pone nan hasi kosnan ku no ta kuadra ku e bèrdat i e boluntat di Dios. Anto p'esei nos tin ku hasi orashon. Ta p'esei bo kas mester ta un kas di orashon. P'esei bo kas mester ta un kas di alabansa. P'esei alabansa mester zona den bo kas, alabansa berdadero, kaminda e nòmber di Dios ta wòrdu menshoná, kaminda bo ta tende e palabra ku ta bisa e sanger di Kristu Hesus, kaminda e Spiritu Santu ta wòrdu menshoná. Kaminda bo ta sinti e presensia di Dios, yena bo kas ku alabansa i kanta bo tambe i hasi orashon segun bo ta den bo kas. No wòri kiko hende bisa, no wòri. Abo sa riba ken su nòmber bo ta yama. Abo sa ken ta bo refugio. Abo sa ken ta bo fortalesa. Abo sa di ken bo ta dependé. Laga hende hari. Bisa henter dia ta toka kantika di misa. No wòri k'esei, mi ruman. No wòri, pero e pas ku tin den bo hogar, e pas ku tin den bo kurason, nan no ta komprendé. Nan no ta komprendé di nunde ta bini. Ora Daniel tabata den problema, Daniel kapítulo seis, ku nan a bis'é ku e no tin mag di hasi orashon, Daniel a hasi orashon tres bia pa dia, pasobra e tabata sa riba nòmber di ken e ta yama. Anto ora yega e momentu pa Daniel bai den kueba di leon, e mesun rei Dario ku a taba a manda pa tira Daniel den kueba di leon a bisa, Daniel, e Dios ku bo ta sirbi konstantemente, E mes lo libra bo for di e leonnan. Dikon? Pasobra Daniel tabata un hòmber di orashon. Bo sa ki posishon Daniel tabatin den Beibel? Daniel tabata un gobernador, un hòmber ku un spiritu ekstraordinario, un hòmber ku sabiduria di Dios. Daniel tabata un hòmber di posishon. Anto Daniel tabata hasi orashon tres bia pa dia. I nan a tir'é den kueba di leon. Pero Dios a manda un angel bin sera e boka di leon. Pa medio di kiko? Pa medio di Daniel su orashon. Pa medio ku Daniel a pone un kos su dilanti, Mi ke mira Dios su man move den mi bida. Awe mainta, tuma un desishon. Pone tempu pa Dios den bo kas. Pone tempu pa orashon den bo hogar. Guia bo famia na orashon. No tuma ningun desishon riba bo mes sin hasi orashon. Hasi orashon i warda riba Dios. Hasi orashon i yama Dios danki. No ansha pa nada, mi ruman. No pèrdè kabes, no no pèrdè kabes pa nada. Pone tur kos den orashon i hasi orashon seriamente. I Dios ta wak bo kurason. Pasobra Dios konosé nos kurason, ruman. Si bo ta hasi orashon superfisial, Dios sa. Pero si bo ta hasi orashon ku seriedat di bo kurason, mustrando Dios ku, Tata, ami ta warda riba bo. Señor, ami ta dependé di bo. Señor, mi fe ta den bo. Señor, mi, bo ta mira e situashon. Tata, den nòmber di Kristu Hesus, nos ta pidi bo, Señor, deramá di bo poder, deramá di bo presensia, kibra e kadena, destruí e plannan di diablo, den nòmber di Kristu Hesus. Señor, desviá e mal tempu. Señor, desviá e plannan ku enemigu tin pa ataká mi yunan, pa ataká mi ñetunan. Señor, desviá e plannan ei. Un tin nada ku nos no por logra dilanti Dios pa medio di orashon. Orashon tin poder. Orashon ta duna nos outoridat. Kada bia ku nos hasi orashon Den nomber di Cristo Hesus, situacion mester cambia, pasobra oracion ta cambia situacion, locual ta imposibel pa hende, scucha bon, ta posibel pa Dios. Con nos ta logr'e? Pa medio di oracion. Pa medio di oracion, gradiciendo Dios, reconociendo que por, reconociendo cu Dios ta doño di tur cos. Pasobra esey t'e cos, mi rumannan. Ora nos reconoce aki na tera, e ta move den shelu pa nos. Oracion di bo curason por ta e no ta largo, Pero e ta wòrdu hasí ku fe, pasobra sin fe ta imposibel agradá Dios. Esei nos ke pa bo sa. Nos ta bai pa nos patrosinador i nos ta bolbe bèk. Gloria na Dios, danki pa permiti nos tende den bo casa awe mainta. Señor ta bon y su misericordia ta pa semper. Corda riba bo oracion y te proximo bia. Dios, mi refugio, mi fortalesa. Bo a resultá mi yudadó den mester. P'esei mi no tin miedu. Oh.